Hambai jotono bises Khlai sini Tiprasa rongni media rongno belai hambai tini college of Haimani bagai ang tini belai khano khatung gotei tongthogo tini college ni NCC ni cadet drop jerok borano tini borok ni ingi Felicitation program narkha borok belai khano special feel khairkano aban bagai ang borok jotono hambai nan musungo তাই চিনি অর এনসিসি তাবুক চেরং বিসিঙ্গ কয়েকজন অলরেডি টিএসআর টিকি থাকা বড় ইন্টারভিউ নান থাঙ্গো বাক্সা আঙ্ক রিটার্ন দঙ্গ অভাইকেন চেরের অলরেডি প্রায় 11 জনের মতো চেরাই তাবুকনি অলটনো চাকরি মানি থাংনাই ও এনসিসি চেরেরক বড় ইনকে জাস্ট বিগিনার্স আনি কলেজ তাবুক চিনি কলেজ 50 জন 50 স্টুডেন্টস দঙ্গ এনসিসি নি ভ্যাকেন্সি দঙ্গ asa khayo buskangni os halrogo bo tebo NCC incherok phaina jin borok do phani cherok buskang agoi phaina hani kabang borok no NCC ni somonde agi semeya tabo taisa borok rok bujui phairego haifano a jagawo jin borok do phani borok belakhan uslo jakho ang borok no kognan musungo school life ni simino NCC ni opportunity tongo a school life ni simino norok NCC wo participate khaikanke kabang jinis samjanai tong tini NCC ni cerero borok ni training bagi kisa sai khana resina borok ni live borok select kongno ni phurungjago map reading khlai je kono jaga thana ni bagi borok map reading ni somonde phurungjago borok tent je jaga phono tent nok tangani khib manu borok drill khai manu borok cererok ni bagi naini khenke borok haino ordinary borok phono borok extraordinary skill tong borok ni borok no icha khagangke purbuthum kori khangke Yaphar khangke silai patham Yaphar khangke ambus khaipon kokleman asuk level ni skill tong borok ni ang belakhan grateful chini state administration no te tabung ni hapang ni montri okra chini biplop kumar debno bo belai hambai chini biplop sar ni yaktui sing Borom mankha thangnai 15 August 15 August independence day puru abo tabung no puila Laibuma wo NCC no Borom jagi tongmani a jaga wo jeng o college ni ngai manjangma bai jeng bela khan khatung tabu kokhe o jaga no sini NCC jeng buskango agut langmanani bagai jeng saitok lai tongo tai ang kobongnani musungo taklai je boarding na rok college rok boarding na rok norok je jaga pon boarding di NCC no join khaima khangke chau NCC ni bisingtui kabangma borok self discipline tongmani bagai kabangmani borok ni career ngai thangka जों NCC wo master mane phurungnai ngai जों phurungnani bagai sujog mano haifano srungnai rok interest mulugi angka जों phurungi mania aban bagai ang srungnai rok no kobongnani musungo norok kharui srungkangke norok bagai bobisot dong buskango जों nai sa chogu nyala nyai sungno tebo government o NCC ni beram tuike bedak tuike sakiri rena rok borno bagai quota rena rok sung already proposal bor kha state government no je kaisa medal ruwe certificate ruwe appreciation jora tang thung o NCC ni chara rok je special moment ni ungkong na rok witness na rok je appreciate khaijang na rok borok ni career ungthung boroni chakri ungthung abani bagai sing government sing already propose rakha asuk saino ang kokna rakha belai hambai hambai pulano norokno oro jongmai baksa tongmani bagai ang pulano sarno hambai marwo tamninke sar sungno asukke mane chini Tiprasa rongni bagai bokhai tongma klai obo chini NCC ni ngai 15 August bo semni yakni bo kaisa appreciation card mangkha abon bagai singtino ro khumulong government degree college ni ngai NCC je Khlai nei ro ngai jeng kisa sani bagai tongthokmu tai bono surprise ro kisar laikha abon bagai hanke jeng khai tongma haino chini kabangma tongo student rok bom haike Khlai thangmano tai buskang future ro kabangma am hailama tongo je omo hai khayei aro lo success jeng manai jan aboni bagai je tabo student tongnai rona musungo NCC kaisa samungni bagai no aboni bagai obono saknaya engyawoi jeng buskang agui thangmano tamawo aboni
abon bagai jotona no hambai marwo taisa asuna hambai Pula na sarno hambai mariwo tamni bagai hingkai sini je pula na ang sar Daniel no hambai mariwo sini government Khomulung degree college ni bo assistant professor ingai bo kaisa tai NCC ini to bo samung khlayo tai bo je o NCC unit ni je bo samung khlai mane hoite bo 15 August bo kaisa appreciation card bo ajaga o rojaka tai je rojangman hoite jengno o Khomulung degree college jeng bin hoite onek jeng srongmung mangkha tamni bagai hingang kai jeng Ono school ko tongpuro ko obohai sing opportunity maya je ang o jaga admission ungkai puro sar Daniel hoite na ani je jengmung ngo onek no ang opportunity mangkha o jaga je phaimon hoite tamni bagai hingangka jengno o jaga weapon training srangmani bo mano NCC no hoite tei firing khainani obrok tei drill tei ten piecing khlainani obrok bebangno sing o jaga srangmung mano tei chini je physical je fitness obrok bo sing kaham kai toni na ni bagai singno mane phurungjago o jaga je NCC ni hoite tei ang jara aino student rang ba ang koina musungo tai je mane bukhawo je musungui tongnai rang ba ang aborong bo especially ang kobungna musungo mane NCC mane Khlai nai di ba bomo hai matong je NCC wa habunya khangka saimanai bobo hai eng ba feeling bomo hai eng ba tai aino alada feeling ngota tei jeng je o Khlai mani kha jeng joining kha 2019 no hoite jeng oro joining khlaika je joining khlaimano hoite jeng COVID-19 bagai jeng asuk program ba asuk khlaili malia ga happino jeng aboni titino jeng o jagao orientation camp ro khlaike jeng o college tongte tino te aboni hoite jeng CRPF ro bosung subakha je o jagani 71 battalion ni Aron Kumar Bharti bo bosungno onek bebangno subakha tei bono bo paifel hambai mariwo chini bagai bo bebangno subakha te asungno sanai